Selamünaleyküm Apalastra Türkiye mahallesi ve kıymetli izleyenlerimiz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi kaput çubuğu şu an önümüzde duruyor. Bu görmüş olduğunuz kaput çubuğu sizin hiç bilmediğiniz, tahmin edemediğiniz bir sese sebebiyet verebilir. Haliyle arabanızda sorun olmasa da varmış gibi düşünebilir ve alt takımdan ya da üst takımdan ya da bilemediğiniz motor kulakları ile ilgili bir problem olduğunu düşünerek istemsizce çok büyük masraflar yapabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bugün bu konu hakkında bilgilerimi anlatmaya, yaşadıklarımı anlatmaya çalışacağım. Dikkatli bir şekilde izlemenizi rica ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu basit bir ayak. Mühendislik harikası olarak profesyoneller tarafından üretilmiş bir ayaktır. Çubuk diyebilirsiniz, tutturma diyebilirsiniz, kaput dayaması diyebilirsiniz, her şey diyebilirsiniz. Şu an bu arabada olması gerekirken niye arabada değil? Bu sorunun da cevabını vereceğiz. Fakat ilk önce bunu kenara alarak işleme doğru başlayalım. Sağlıklı bir video çekebilmek için görmüş olduğunuz süpürge fırçasını arabanın kaputla tampon kısmına tutturdum. Bu bile tehlikeli. Fakat elimizden geldiği kadar çabuk ve detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ön taraftan bakıldığı zaman 2 tane, arkaya doğru eğildiğimizde ise bir tane daha yuva bulunduğunu görüyoruz. Buradaki kaput dayaması olduğunda bir sorun yaşatmıyor. Buranın da 3 tane vidası var. Şimdi onu montajlayarak asıl sorun nereden kaynaklanıyordu onu elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz bu demir çubuğun arkasında yani bağlı bulunmuş olduğu yerde 2 tane klipsli plastik mevcut geçirme. Onları takacağım. Şu an tek elimle çalışmak zorundayım. Çünkü kaputa güvenmiyorum. Derken tamamdır. Artık kaputa güvenebilirim. Çünkü başarılı bir şekilde oturttuk. Lakin buradaki vidalarda sıkmamız önem arz etmektedir. Vidaları sıkarak kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi parçamızı sağlıklı bir şekilde taktık. Bu esnada yağmurumuz da başladı. Biraz sonra sağanağa dönüşecek. Sağanağa dönüşmeden önce açıklamam gerekenleri açıklamam gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bir yuvamız var. Herhangi bir sorunumuz da yok. Fakat anlatmam gereken ve bu videonun konusu olan ses meselesine gelecek olursak. Normal şartlarda arabamızın eğer sağlıklı ise bir sıkıntısı bir problem yoksa burada görmüş olduğunuz gibi bir ayak var. Bu ayağın devamı olması lazım. Eğer bu ayak kırık olursa şu an bende görmüş olduğunuz gibi bu ayak kırık olduğunda burası sallanacak. Onu da hemen güzel bir şekilde gösterip artık neticeye bağlayacağım. Görmüş olduğunuz yer kırık. Kırık olduğundan dolayı rahat bir şekilde oynuyor, hareket ediyor. Hem yukarı, hem sağa, hem sola. Ve bulunmuş olduğu yerde ön panel sacının hemen orada görmüş olduğunuz gibi LPG tesisat beyni var. Bunu biraz daha ileri alacağız ama şu an görmüş olduğunuz pozisyonda bu var. Haliyle bu en ufak harekette buraya çarpıp da çın çın tın tın ses çıkartıyor. Eğer bu parça aküye çarparsa bakınız. Şöyle olduğunu düşünelim. Bu sefer de arabanın içerisinde tin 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 değil de lokurtu sesi duyacaksınız. Şimdi arabanın içine geçerek kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değerli dostlarım, kaldığımız yerden devam edip elimden geldiği kadar kısa tutup videoyu bitireceğim. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor ki eğer araba normal şartlarda oradaki ayağı kırık değilse, o ayakta bir problem yoksa kolay kolay o dayama demirinden ses gelmez. Dayama demiriyle ilgili en ufak bir sorun yaşamazsınız. Ama dayama demirinin yuvası bozuk olursa, kırık olursa benim göstermiş olduğum gibi en ufak durumlarda ses yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda kaput kapattığımız zaman da belli bir ses duyabilirsiniz. Onu da video bitmeden önce sizlere göstereceğim. Özellikle söylemek istiyorum ki bu çok basit, zahmetsiz bir parçadır. Rahat bir şekilde evinize değiştirebilirsiniz. Sadece yuvasından çıkartıp yeni parçayı takmak gerekiyor. Ben özellikle sizlere dayama olmadan göstermek istedim. Sonra dayamaya taktığımız esnayı gördünüz. Sonrasında ise dayama eğer arabada olur fakat dayamanın ayağı kırık olursa nasıl ses çıkarılabilir
Onu da elimden geldiği kadar göstermeye ve anlatmaya çalıştım. Görmüş olduğunuz gibi eğer dayanmadaki o ayak olmazsa bir problem çıkartabilir. Dışarıdan öyle demir sesi veya tokurtu çıkartabilir fakat direksiyona geçtiğiniz zaman direksiyon esnasında o ses çok daha değişik çıkacaktır. Gerek arabanın yalıtımı sayesinde gerek ön taraftaki bulunan konumundan dolayı çok daha ince ya da çok daha tok bir ses çıkarabilir. Yani o parça eğer savruluyorsa, o parça sabit değilse hiç istemediğiniz sonuçları tahmin edemeyeceğiniz sesler çıkartıp da sizi acaba bu parçada mı arızalı, acaba şu parçada mı arızalı diye yanlış düşündürebilir. Sizler de eğer ezberci bir anlayış ile hareket edip bu parça bozulmuş olabilir ya da ben bu parçayı değiştirmek istiyorum deyip parçayı alıp ustaya gittiğinizde parça değişir ama hala sorun devam ettiğinde şunu diyebilirsiniz. Ya ben parçayı değiştirdim de ses hala geliyor, usta yapamadı. Halbuki senin sorunun başka, sen gidip başka parçayı değiştiriyorsun. O yüzden dolayı böyle yapmamak lazım. Her zaman elimizden geldiği kadar imkan dahilinde kendimiz sorunu bulmaya çalışıyoruz. İlk önce biz. Biz sorunu bulamıyorsak diyelim ki işin içerisinden çıkamadık. Çok büyük bir mesele var. O zaman ustamıza diyoruz ki böyle bir problemim var. Bu ses nereden kaynaklanıyor? Ustamız sorunu bulduğunda Allah'ın izniyle parçalanıyor, değişiyor ve tertemiz arabamıza binmeye devam ediyoruz. Ama bu olay olmayıp siz parçayı alıp değiştiriyorsunuz. Sonra ses gitmedi diye ustaya sitem ediyorsunuz. Halbuki usta sana o parçayı al gel demedi. O yüzden dolayı dikkatli bir şekilde davranmak en önemli tavsiyedir. Son olarak bir cümle daha söyleyip artık videoyu bitirmeye doğru geçeceğim. O parça öyle ince ve aynı zamanda o parça demir taraflara değdiğinde öyle ince sesler çıkartır ki tahmin edemezsiniz. Akü gibi tok olan kısımlara yani plastik olan kısımlara vurduğunda da tok ses çıkartır. Bu da aynı zamanda hiç beklemediğiniz, hiç tahmin etmediğiniz sesler sizlere çıkartabilir. O seslerden dolayı amortisörleri, amortisör takozlarını, bilyalarını, bilmemlerini vesairelerini her birini değiştirebilirsiniz ama hiçbiri o sesi kesmez. Çünkü sizin sorununuz, sizin sesiniz başkadır. Bu sebepten dolayı eğer o parçanızda bir problem varsa yenisiyle değiştirerek sorunu ortadan kaldırmanız sizin için yararlı sonuç olacaktır. Video içerisinde bahsetmiş olduğum bir mesele vardı. Eğer o parça takılı olmazsa kaputu kapattığımız zaman nasıl bir ses duyabiliriz? Onu hep beraber izleyebiliriz. Bakınız. Parça hareket edecek. Kaputu kapatma esnasında parça hareket edip anormal bir ses çıkartacaktır. Normal şartlarda o sesi çıkartmaması lazım. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunarım. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Yeni videolarda görüşmek üzere.